Acara rahina mangkin, Kanjeng Jeki Catering Juali. Gotong royong. Gotong royong. Chandra Puja Wali, bénjang. Astungkara rahina mangkin. Astungkara rahina mangkin mamargi. Gotong royong. Gotong royong. Bénjang jagi Kanjeng Gak, paluné, paluné. Di sisi, di sisi paluné, di sisi paluné. Ya, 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 ya. Kenalan. Jero Pande, kata-kata hari ini. Betul kecil-kecil. Kata-kata siap kerja. Semeton hari ini gotong royong nyanggra Puja Wali bénjang. Bénjang itu Pura Jema Ukir. Astungkara, Bagiantar. Rahayu. Apa deh? Rokok, rokok. Rokok sih. Dan ini tiang ngontrol semeton malih sareng sami niki sampun wénten gotong royong pacang wénten Puja Wali bénjang ring Pura Jema Ukir nggih. Nggih. Rajin-rajin rahayu sareng sami. Terus yang kéné magaé dadua misi satsan apa nih kayak tadi. Aduh, yang kéné magaé dadua misi satsan. Nana mau om-om dulu ya di sanggar Nana. Semoga semua sehat selalu. Om Swastiastu, rahajeng Pura Jema Ukir. Puja Wali ring Dadia Pande Bualu. Rahayu. Sangkong malu. Hari ini Puja Wali ring Déwa Hyang Pande Bualu. Yo. Mugi mamargi antar rahayu. Rahayu. Ida sami, sareng sami. Jero mangku anyar. Calon jero mangku anyar. Niki panglingsir titiang saking Dadia Bualu. Panglingsir sesepuh. Yén wénten janda. Wénten. Apa? Yén wénten janda ngiring nampak niki wénten panglingsir. Niki malih siki. Swastiastu. Assalamualaikum. Swastiastu. Swastiastu. Mangkin jagi ngaturang Puja Wali. Nah, ngomong, ngomong. Oh, jangan. Iya, kan maksudnya. Gianyar banyak, pitut. Banyak apa? Apa lah? Rahayu. Rahayu, sareng sami. Dumugi kenak sareng sami. Minon, Minon. Mana, Bi? Cari. Nyari janda spek perawan. Hubungi. Hubungi. Kontak di bawah. Kontak di bawah.